السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibu-ibu saq leq muri ndeqman jawab salam tiang. En araq ibu-ibu saq ndeq mele jawab salam tiang, tiang doayang semamet merariq malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah nyemperak ibu ni. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka nahjahu ila yaumil wafa. Amma ba'du. Bapak Ketua Yayasan Sohibur Rahman, Bapak Haji Syahdan, ST, MT. Beliau niki sahabat tiang, batur tiang, tiang merase bekeluarge, besemeton kance beliau. Karena tiang sering sekali ceramah di kantor beliau di Mataram. Terutama waktu masih jari Kadis PUPR Provinsi Nusa Tenggara Barat. Mangkin beliau Kepala BPBD Provinsi Nusa Tenggara Barat. Alhamdulillah. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus, asatiz dan ustazat, pembina saq araq leq Yayasan Sohibur Rahman niki, jamaah laki bini, kaum muslimin dan muslimat yang tiang hormati. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo niki, tanggal 9 Muharram 1444 Hijriah, dikenal dengan hari Tasu'a. Lemaq tanggal 10 Muharram dikenal dengan hari Asyura. Jelo niki tiang pelungguh sami, alhamdulillah, mauq tebareng-bareng pulih rauh di Yayasan Sohibur Rahman dalam rangka tebareng-bareng hadir pengajian menyambut tahun baru Muharram. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq tepade bareng-bareng pulih syafaat dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah. Pengajian jelo niki sengaq berkaitan kance pergantian tahun baru Hijriah dari 1443 menuju 1444 Hijriah. Tentu sesuai tema. Semoga Allah menjadikan tahun ini lebih baik dari tahun kemarin. Hijrah, jamaah rahimakumullah. Makna berembe entan tiang pelungguh sami niki berubah. Jari saq mule ndeq pacu, anteq tejari dengan pacu. Saq mule lueqan maksiat, anteq saq lueqan gaweq taat. Saq semule ampure. Saq semule ndeq lueq siq tetaoq pengetahuan agame, berembe entan anteq saq semakin pinter dalam memahami agama. Sengaq hijrah, basen para ulama, tebagi jari due. Ada hijrah maknawiyah dan ada hijrah hissiyah. Hijrah maknawiyah, maraq pengendikan Deside Nabi, "Wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu." Dengan saq tearanin hijrah maknawiyah adalah dengan saq tinggalang napi saq telarang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq tinggalang engkah gaweq dalam kehidupan. Sementara hijrah hissiyah, al-khuruju min daril kufri ila daril Islam. Dikenal hijrah makaniyah. Pindah langan sopoq taoq tipaq taoq saq lainan. Pindah langan taoq saq ndeq penoq umat Islam menuju ke tempat yang penuh atau kebanyakan umat Islam. Maraq saq laeq laksanaang side-side Nabi. Lengan Makkah menuju ke Madinah. Niki disebut dengan hijrah hissiyah. Hijrah maraq niki, jamaah senamian, engkah naraq. Sengaq semenjak tahun 8 Hijriah, setelah Fathu Makkah, Deside Nabi bebase, "La hijrata ba'dal fathi." Wah engkah naraq hijrah, meninggalkan satu tempat yang penuh dengan kemusyrikan menuju tempat yang penuh dihuni oleh umat Islam. Basen Deside Nabi, "La hijrata," wah engkah naraq leq zaman mangkin. Ampure sinampure agung. Misal umat Islam saq araq leq Bali. Leq Bali niki mayoritas umat semeton tiang pelungguh sami dengan agame Hindu. Sekediq umat Islam leq derike. Tetun atau ndeq? Lueq masjid, lueq pondok pesantren, lueq musala leq Bali. Maka ndeq kanggo umat Islam yaq bilin Bali, jamaah senamian. Sengaq hijrah min daril kufri ila daril Islam. Hijrah lengan taoq wilayah saq penoq penduduk non-muslim untuk berpindah ke tempat yang mayoritas penduduknya muslim, niki mangkin engkah tekanggoang, engkah naraq basen Deside Nabi. Saq paling penting adalah berembe entan tiang pelungguh sami hijrah maknawiyah. Hijrah tengkah gaweq saq salaq, tegaweq saq kenaq. Tengkah gaweq saq maksiat, tegaweq saq taat. Tengkah gaweq saq ndeq kanggo, tegaweq kang saq tekanggoang siq Deside Allah Ta'ala. Tiang beketuan tipaq pelungguh sami senamian. Siap tiang pelungguh sami berhijrah maraq pemahaman saq maraq niki? Siap side atau ndeq? Siap? Siap semula ndeq pacu, anteq saq jari dengan pacu siap. Siap tiang pelungguh sami semula dengan soleh, anteq saq jari dengan semakin soleh. Siap atau ndeq? Ulih doa siap para niki jaq tiang kembe yaq ngoneq-ngoneq ceramah jamaah senamian. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Umat Islam saat mangkin niki sedang mengalami apa yang disebut dengan a lost generation. Ada satu generasinya yang hilang. Saq hadir leq masjid-masjid berjamaah sembahyang dengan-dengan saq wah toaq. Gigi nuah rongah. Jalannya pakai tongkat. Mbe lain kanak terune bajang, mbe lain saq terune dedare. Mbe lain jamaah? Hah? Main HP. En saq kenaq-kenaq sine pade boye jandeng kembe-kembe. Laguq ne kadang siq boye gambar-gambar Tarzan. Taoq daren Tarzan? Tarzan no kan ye cadu celane dalem doang saq aran Tarzan. Ye mangkin keluwean boyen siq kanak bajang. Ujung-ujung napi jamaah senamian? Terjadi pergaulan bebas di kalangan remaja. Tetu atau ndeq? Ampure. Itulah yang tiang maksudkan dengan sebutan a lost generation. Ada satu generasi yang hilang di tengah-tengah umat Islam. Pengajian-pengajian saq dateng ngaji ibu-ibu saq wah toaq-toaq. Tetu atau ndeq? Mbe lain saq dedare-dedare nike? Main HP. Masya Allah. Mangkin lueq terune dedare kene siq narkoba, jamaah. Taoq daren narkoba? Napi kene narkoba? Virus. Napi kene narkoba? Hah? Narkoba niki kepanjangan nen care kampung tiang tuli belike Lombok Barat, nasi raon komak beragi kene. Hah? Ye maiq jari. Masya Allah. Narkoba, narkotika, dan obat-obat terlarang kene narkoba. Siq lueq kanak bajang terune dedare mangkin kene isiq narkoba. Ye pun tiang sebut baruq kita umat Islam sedang mengalami apa yang disebut dengan a lost generation. Ada satu generasinya yang hilang. Ampure. Sangkaq pelungguh sami senamian, ibu-ibu. Ende bedeang bije jari, terutame saq nine. Dendeq beng ye girang lampaq malem-malem. Anten saq dendeq maraq sopoq cerite. Cerite dedare ngendeng izin leq inaqn sugul bekedek malem-malem. "Bu, izinkan saya pergi malam ini, Bu." "Oh ya deh, Nak, silahkan kau pergi jalan-jalan. Tapi ingat pesan Ibu ya, kalau di luar sana nanti ada laki-laki yang berani pegang tanganmu, kau bilang jangan. Kalau ada yang berani meraba tubuhmu, kau bilang berhenti." Dengar, dengar, kata si gadis niki. Sugul dedare-dedare niki bekedek malem-malem. Di luar sana sudah ditunggu laki-laki hidung belang. Ujung-ujungnya terjadi pelecehan seksual. Menjelang subuh baru pulang. Nangis. Uni nangis. Yo, ye kembeq tati, ye kembeq mana, uni teketuan si inaq. Pelecehan seksual, Bu. Loh, kok bisa? Kan ibu sudah pesan kamu. Kalau ada yang berani pegang tanganmu, kau bilang jangan. Kalau ada yang berani meraba tubuhmu, kau bilang berhenti. Apa kamu tidak laksanakan nasihat ibu, Nak? Unin teketuan si inaq. Jawab si anak, "Sudah saya laksanakan nasihatnya, Bu. Ketika ia pegang tangan saya, saya bilang, 'Jangan.' Ketika ia raba tubuh saya, saya bilang, 'Berhenti.' Tapi masalahnya, Bu, ketika ia pegang tangan saya, sekaligus ia raba tubuh saya, saya bilang, 'Jangan berhenti.'" Boye kemaiqan jari. En tedemak imem dendeq uni, tedemak awak ndot uni, tedemak imen kance awak dendeq ndot uni. Ampure. Mangkin niki lueq terjadi napi yang disebut dengan MBA. Napi kenen MBA? MBA niki sebenar, jamaah, gelar master, Master of Business Administration, ye kepanjangan MBA. Laguq mangkin MBA niki plesetan married by accident. Nikah karena kecelakaan, jamaah senamian. Ampure. Ibu. Ibu. En sedan kance truk tabrakan, mbe lain penyok? Hah? Dalem sulain penyok. En nine kance mame tabrakan, mbe lain penyok? Ie pade bejawab kene julu. Masya Allah, ampure. Sehingga kemudian, saking lueq terune dedare, tidak terkecuali anak-anak muda-mudi Islam yang sudah terjerumus dalam narkoba, terjerumus dalam pergaulan bebas, ujung-ujungnya terjadi napi yang disebut dengan MBA niki, married by accident, terpaksa dinikahkan karena hamil duluan. Na'udzubillahi min. Ampure. Nah, ie saq maraq-maraq niki, ie saq harus tepade tinggalang, jamaah. Perhatikan. Hijrah salaq sopoq makne. Berembe entan tiang pelungguh sami anteq saq semakin lueq ilmu. Terutame lueq ilmu agama. Dendeq langan laeq telahir sampe mangkin. Enggaq-enggaq doang penaoq. Niki tiang ceritaq side. Ceriten sopoq dengan Lombok, dengan Sasak. Pegawean bilang jelo lalo nenggale je bangket. Bilang jelo jauq. Napi aran tenggale? Taoq aran tenggale? Bilang jelo jauq tenggale. Bilang jelo jauq sampi. Bilang jelo jauq pecut. Bilang jelo jauq ayuge. Taoq aran ayuge? Oh, memang side biase nenggale ruen riki leq Beleke. Oh, laeq nggih. Poq tetakdirang beliau niki lalo berangkat haji, jamaah senamian. Lalon berangkat haji, uleq langan haji, uleq langan Mekah. Taek sembahyang jok masjid asar maraq niki. Biase leq kampung-kampung jamaah. Naraq dengan uleq langan Mekah, tesuruq jari imam sembahyang. Araq tradisi maraq niki leq deriki. Araq entawan sekediq tesuruq jari khatib Jumat biase. Nah, bapak niki kan dengan awam, biase lalo nenggale bilang jelo laeq gawe seneman lalo berangkat haji. Poq taek jok masjid asar-asar maraq niki, tesuruq maju jari imam. Silaq bapak side jari imam, munin tekene si jamaah. Ndeq kebiase ku jari imam, saq lainan suruq. Yo pelungguh kan sampun de lalo jok Mekah, sampun de behaji, segerah de ndeq bani, munin. Mikir bapak niki. Oh, nane ni kan sembahyang asar. Engke bace ayat, bace Petihe salaq-salaq ndeq kedengahan. Tetu maju jari imam. Alhamdulillah, dari takbir sampai salam berjalan dengan lancar. Sengaq ndeq kedengahan bacaan. Menon selesai salam, sekedar baca afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah jaq, taun jamaah senamian. Sengaq sering hadiri tahlilan. Poq mangkin karing bedoe. Perhatikan jamaah. Ternyata bapak niki sege-sege doe ndeq araq siq napal. Mudi andang, silaq jamaah side pade bedoe julu sekeq. Lah pelungguh bedoe kan baruq uleq langan haji. Berkah doe, silaq pelungguh bedoe nin jamaah leq muri. Mulai sugul daur nyet, sugul embek bapak niki jamaah. Sengaq napi? Sengaq sekeq-sekeq doe ndeq araq siq napal. Pun napi unin bedoe niki, perhatikan bapak-bapak. Mene unin bedoe. Allahumma tenggalana wa sampina wa pecutna wa ayyukana. Masya Allah. Bapak saq kene ayyukana pasih gati. Makmum leq muri ngamin doang selapuqan. Aran jaq pade awam masih. Uleq bapak niki jok bale. Dateng salah sopoq jamaah saq milu sembahyang keluarge sendiri. Beketoan tipaq nie. Katuan. Tumben kedengah doe maraq saq baruq bace deno ne. Pun jawab si bapak niki, "Oh iye, wah mauq kedoe leq Masjidil Haram tie." Masya Allah. Bu, Ibu, araq apal tedoe side? Niki malik araq sekeq cerite. Cerite zaman dengan zaman toaq, zaman lain. Araq sekeq apal doe jamaah. Doe mangan doang. Ndeq naraq apal doe kecuali hanya doe mangan doang. Yang kembe-kembe, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Laguq dakaq napal sekeq doang doe, yaraq kene, yaraq manfaat jamaah. Ampure. Jari en yaq bekeloran, Allahumma barik lana. Selesai bekeloran, Allahumma barik lana. Yaq tame jok WC, Allahumma barik lana. Sugul langan WC, Allahumma barik lana. Yaq tirem, Allahumma barik lana. Ngase langan tirem, Allahumma barik lana. Perhatikan jamaah. Sopoq jelo lalo jok tengaq gawah. Aran cerite dengan lain niki. Leq tengaq gawah, tedait isiq raksase, masih naraq istilah manusie raksase, jemaah. Poq tebaun siq raksase niki. Menon tebau siq raksase, poq yaq tekaken. Tekaken, yaq tekakoq. Bace doe mangan baruq niki, jemaah. Beleq-beleq ongkat aja sang jelo terakhir ke irup leq bawon dunie. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ini betul. Ternyate dakaq napal sekeq doe jaraq kene, jaraq manfaat, jemaah. Menon tedengah siq raksase niki, ie bedoe maraq niki langsung telepas siq raksase. Burung tekakoq, burung tekaken, justru raksase niki perai rarat jok dalem gawah. Ih, pelai raksase niki ketakutan, jemaah. Leq dalem gawah teketuan siq batur-batur pade raksase. Makam saq takut laloq ruen, "Eh, raksase, araq ape?" Pun jawab siq raksase niki, jemaah. Napi ni bejawab? Ie pokok saq takut laloq. Tumben kedait anak manusie. Biase ite yaq kaken ie, ne jaq ie yaq kaken ite ni. Ternyate raksase niki apal masih doe mangan. Jadi menon baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, langsung pelai ketakutan sehingga simparan diri siq raksase niki, ie yaq tekaken siq anak manusie niki, jemaah. Angkaq perlu taraq apal doe siq tapal, mane-mane sekeq, jemaah senamian, yaraq manfaat, yaraq gune. Bu, Ibu, ie kembeq pun tepade sering-sering tesuruq ngaji, Bapak Ibu jamaah? Ampure. Basen Ibnu Ruslan dalam kitab Matan Zubatnya, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Sai-sai saq beramal tanpa ilmu, amalnya ditolak dan tidak diterima. Lelah-lelah tepade begawean, jamaah senamian, ndeq naraq pahale, marah dose saq mauq. Niki pentingnya ilmu, jamaah. Ampur. Tiang cerite side sopoq cerite dengan toaq zaman laeq masih niki. Ndeq nuah girang lalo hadir jok pengajian. Ndeq nuah sekolah leq madrasah maraq niki, jamaah senamian. Pun ndeq tao unin lapas mandi junub, jamaah. Ndeq tao kene nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbar fardan lillahi ta'ala, ndeq tao. Sengaq saq ndeq tao, jamaah, akhir ngarang mesaq-mesaq. Piaq kadu lelakaq kadu. Dengah unin belakaq ini mandi junub niki. Mene unin. Pempang bunut, pempang are, unin. Ya. Pempang bunut, pempang are. Sajaq ku mandi junub baruq lekah besawe. Masya Allah. Tabarakallah. Araq saq masih kadu pempang bunut, pempang are leq deriki? Hah? Ndeq araq. Pacu deh. Ndeq araq kadu pempang bunut, pempang are leq deriki? Oh, alhamdulillah, berarti side wah pade hijrah. Side wah pade pinter berarti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Perhatikan, jamaah. Biase ndeq araq leq masjid, ndeq araq dengan bilinang kan tumumang siq marbot leq masjid, betul? Puniki araq sopoq marbot leqman hijrah niki, jemaah. Ie umumang dengan mate leq masjid, mene unin ngumumang. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Araq saq ngumumang maraq meno leq te? Ndeq araq? Alhamdulillah, berarti wah pinter-pinter masyarakat tiang leq Belike. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Basen Deside Nabi, "Walakin jihadun wa niyatun, la hijrata ba'dal fathi, walakin jihadun wa niyatun." Wangkah naraq saq aran hijrah, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, itu sudah tidak ada, base Nabi. Yang ada itu adalah jihad dan niat. Napi kenen jihad dan niat? Ampure. Jihad dalam makna yang luas, jamaah. Dendeq pahami jihad dalam makna yang sempit. Sengaq ente pahami jihad dalam makna yang sempit, salaq kejarian, jamaah. Ampure. Ne laun araq sin mateq diriq, sin ledaqang diriq di tempat-tempat yang dianggap di sana banyak maksiat. Maraq bom Bali 1, bom Bali 2. Niki ndeq kanggo, jamaah. En araq dengan Islam salah memahami jihad, maka dia akan mudah terjerumus dalam sebutan mati syahid. En istilah tiang, niki bukan mati syahid, laguq mati kesait aran. Araq dengan beribadah leq gereje, tame ledaqang diriq leq gereje. Araq dengan turis-turis saq dateng misal, melen sedaq, melen ancurang, sin ledaqang diriq leq taoq niki. Niki jihad yang salah, jamaah senamian. Yang dimaksudkan dengan walakin jihadun wa niyatun, saq masih tetep araq basen Deside Nabi, yaitu jihad dan niat. Jihad dalam makna yang benar, jamaah senamian. Jihad niki maknanya sungguh-sungguh. Yang pelajar sungguh-sungguh belajar, jihad aran. Pelungguh sami, bapak-bapak, dengah de bang subuh, kenyangken dengan ngebang subuh, arun de belingkar, lampaq side jok masjid, itu jihad. Karena dibutuhkan kesungguhan. Ampure. Ibu, ibu, ende bedeang selakian, males sembahyang subuh jok masjid. Tiang baraq side entan anten saq mele lampaq jok masjid. Mele datu ndeq baraq? Mele. Mele de bedeang semame rajin sembahyang subuh jok masjid, mele. Jari ende bedeang selakian, menon ngebang subuh, masih tirem, dendeq tepes, dendeq siram, dendeq. Cukup bisikkan satu kata di telinganya. Mene uni kene, "Pak, tiang wah suke rede andai kata pelungguh merariq malik, Pak." Ende kene meno, berembe-rembe kelose semamen pasti belingkar. Bani ndeq kene meno atau ndeq? Ndeq bani. Laguq mele ndeq serius semamen sembahyang subuh leq masjid. Bani ndeq atau ndeq? Dendeq tepes, dendeq siram. Cukup bisikkan di telinganya, "Pak, Tiang wah suka reda, andai kata dia merariq malik, Pak. Berembe-rembe kelusin, pasti belingkar. Menon belingkar, tetu nih, muni seterus. Angkaq aloh, bilang jelo disebut merariq malik sembahyang subuh di masjid julu tu. Yo ni kena. Pak, Pak, eh, bapak-bapak, bapak-bapak, weh, pelungguh sebinian tegirang mele arut tebangunang sembahyang subuh. Ah, menon sengebang masjid subuh, siduresang sebinian sembahyang subuh. Girang ngoneq-ngoneq ndeq mele turesang sembahyang. Hah? Jangan-jangan ndeq doah uresang sebinian ndeq sembahyang. Atau side pade ndeq doah pade ures sembahyang subuh, jage. Masya Allah. Perhatikan jamaah. Bu, Ibu, biasa dengan nine memang tesebutang madu, mulai pade silih. Memang ndeq naraq dengan nine mele tepemadu, nggih? Ndeq naraq. Memang ie unin laeq Betharia Sonata dalam lagu, jamaah. Inget Betharia Sonata? Laeq araq artis pop, kance-kancean seangkatan kance sai aran no. Selain Betharia Sonata, sai aran artis laeq? Dian Piscesa. Inget Dian Piscesa? En kanak-kanak mangkin janin tao aran Dian Piscesa. Mene unin penyanyi laeq Dian Piscesa kance Betharia Sonata, ndeq salaq. Jangankan diriku, semut pun kan marah. Wanita mana yang mau dimadu? Ye, ye unin. Ah? Oh, mele tenyanyiang ruen ibu-ibu ni. Bu. Ibu. Mele side jari wanita solehah? Mele? Mele atau ndeq? Wende pade mele jari wanita solehah, niki dengah laguan tiang niki. Beng tiang penyanyi. Ya tiang nyanyiang lagu istri solehah. Lagu bares araq plesetan langan tiang. Mele tedengah? Mele? Mene unin Bang Haji Rhoma Irama dengah niki. Lagu araq plesetan langan tiang. Hanya istri yang solehah yang punya cinta sejati. Tetu nate ndeq? Yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan kalau suami nikah lagi. Yo, makanya nara sili. Hah? Masya Allah. Berarti side pade mele tepemadu ruen. Tidak lain. Masya Allah. Oh, bebalu doang niki. Ndeq, lueq dedare. Perhatikan. Terakhir yang ingin tiang sampaikan, terakhir. Perhatikan ibu-ibu. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Laeq Nabi hijrah langan Mekah tipaq Madinah. Laeq Madinah niki Yasrib aran. Yasrib niki dalam bahasa Arab maknanya putus asa. Maknanya pesimis. Tidak ada makna optimis. Ampure. Terubah side-side Nabi Yasrib menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Madinah berasal dari kata Al-Madani, yang berarti sumber peradaban, jamaah senamian. Dan tentu sengaq Madinah suahan terubah aran Yasrib menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Ia tentu gati Madinah kemudian menjadi sumber peradaban. Ia langan lahir berbagai macam ilmu pengetahuan. Ia langan mangkin lahir berbagai sains dan teknologi. Ilmu-ilmu pengetahuan modern, jamaah senamian, niki lahir semenjak hijrah Deside Nabi langan Mekah tiba Madinah Al-Munawwarah. Maka perhatikan jamaah, base Deside Nabi leq dalam sebuah hadis, "Sayablughu hadzal amru ma balagal lailu wan naharu." Islam ini akan sampai di negeri di mana di sana ada siang, di sana ada malam. Islam akan sampai di sana, base Nabi. Sangkaq embe jaq juaq mangkin araq negare kena oleh siang di waktu siang, kena oleh malam di waktu malam, pasti araq umat Islam leq derike, jamaah senamian. Dan ampure sinampure agung, tiang niki sering keliling ke berbagai negara, jamaah. Tiang pernah berdakwah di Eropa, tiang pernah berdakwah di Jepang, tiang pernah ke Cina, jamaah senamian. Tiang pernah ke Singapura, berdakwah di Singapura, pernah di Thailand, pernah di Malaysia. Laeq sendeqman araq corona, kadang enam kali dalam setahun tiang berangkat ke Malaysia, melakukan dakwah di beberapa provinsi dan beberapa kota di Malaysia. Laguq mangkin suahan corona, alhamdulillah mangkin wah selesai corona. Alhamdulillah. Insya Allah. Tiang telah melihat di negara-negara nike, jamaah. Di Eropa umat Islam luar biasa. Di Jepang juga umat Islam luar biasa. Di Cina, di provinsi Fujian, di kota namanya Xiamen, menun ngebang berbondong-bondong umat Islam datang. Mbe jaq juaq taoq negare saq kene isiq matahari di waktu siang, kena oleh rembulan di waktu malam? Base Nabi, pasti araq umat Islam leq derike. Dan tiang telah melihat umat Islam berkembang dengan pesat. Leq mbe-mbe mangkin leq dunie, jamaah senamian, ie araq doang umat Islam. Bahkan mangkin leq Eropa, leq Barat, leq Amerika, siq lueq gereje-gereje berubah jari masjid, jamaah senamian. Alhamdulillah. Naen dengan Barat mangkin lueq tame Selah. Dendeq bae leq antare tiang pelungguh sami umat Islam saq wah langan Islam, langan semenjak papuq baloq keletok latek te Islam. Pun araq leq antare tiang pelungguh sami atau bije pelungguh sami, naudzubillah, dendeq bae nie araq saq sugul langan Islam. Naudzubillahi min. Mangkin dunie niki sedang berkembang ke arah Islam, jamaah senamian. Maka tiang pelungguh umat Islam, napi lagi NTB niki mangkin sudah menjadi perhatian dunia. Siq lueq event-event wisata yang menyebabkan NTB terkenal di seluruh dunia. Pertame, laeq araq aran WSBK. Kemudian MotoGP. Terus mangkin terakhir kemarin Somota, Somota aran Pak apa? Samota, nggih. Samota. Lueq tamu-tamu mancanegara, mungkin agamanya berbagai macam agama. Laguq tiang pelungguh sami umat Islam leq deriki harus menunjukkan kearifan lokal, menunjukkan identitas tetep jari dengan Islam. Dendeq tiang pelungguh sami yaq milu-miluan berubah saq macem kentan. Biarkan para tamu, kita hormati tamu-tamu yang datang dari berbagai macam negara, jamaah senamian. Tapi kita tidak boleh hilang identitas lokal dan identitas keislaman. Saq nine tetep tutup aurat, tetep bejilbab. Dakaq jaq bedait kance dengan barat dari mancanegara saq dateng tipaq tiang pelungguh sami senamian. Oleh karena nike, jamaah rahimakumullah, pergantian tahun 1443 Hijriah menjadi 1444 Hijriah. Tiang tenyaq diriq tiang, tiang tenyaq pelungguh sami senamian. Silaq tepade bareng-bareng semakin maju, semakin soleh, semakin berkembang, agar kiranya pesen Deside Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dendeq bae tiang bilinang bangan baon dunie niki, kecuali tetep temasih dalam keadaan Islam. Insya Allah Ta'ala. Itulah pesan-pesan Muharram yang bisa tiang sampaikan. Silaq tepade bareng-bareng bedoe, jamaah senamian. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami saq hadir leq majlis niki, lemaq mudah-mudahan tebareng-bareng tame surge. Amin. Bedait kance Deside Nabi. Amin. Bedait kance para anbiya. Amin. Bedait kance siddiqin. Amin. Bedait kance dengan-dengan soleh. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azim sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'la darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya Allah, kama jama'tana fi hadzal makan, fajma'na fi jannatika ya Rahman. Kama jama'tana fi hadzal makan, fajma'na fi jannatika ya Rahman. Eh, Neneq Kaji saq kuase. Sebagaimana pelungguh kumpulkan kami di tempat ini, kumpulkanlah kami kembali kelak di surga untuk reuni. Ma'an nabiyyin, was-siddiqin, was-syuhada'i, was-salihin. Bersama para nabi, para siddiqin, syuhada, dan salihin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wajma'na ma'ahum fi jannatika ya rabbal alamin. Eh, gamaq Neneq Kaji, ampuni dose salaq kaji. Ampuni dose salaq kedue dengan toaq kaji. Kumpulang kaji lemaq kance selapuq keluarge kaji bersama mereka dalam surgamu yang abadi. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Jamaah rahimakumullah, ampure sinampure agung, enaraq tutur kiat, tutur kata tiang, Yang khilaf, yang salah, tiang terus terang, lengan jam 4 subuh ni tiang man istirahat. Pagi-pagi tiang mengisi kuliah subuh di Lembuak, Narmada. Kemudian dilanjutkan kajian ceramah pernikahan di Masjid Raya At-Taqwa Mataram sampai jam 10. Kemudian harusnya melanjutkan perjalanan ke Kedaru di Sekotong. Kemudian tiang menuju kemari, di tiang man istirahat, ampura, sinampura agung, kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.